Yorùbá ni mí, bẹ́ẹ̀ ni Yorùbá nìran mi. Àwa la ní ká mèdè, ká màṣà, ká sì tún bẹ̀rù àgbà. Ọ̀yá dòlú, ọ̀yá tinúkà, ọ̀yá ṣeré gbèké lérí ẹ̀sìn. Gbéra lẹ́kọ̀ọ́ dìde ọkọ mi ọ̀yá orírì. Obìnrin Ṣàngó, ẹ̀kọ́ ń bọ̀ yájà ní Ṣàngó ló ní iṣẹ́ rẹ̀. Ọbàtálá o, Ọbàtásà, ọba takuntakun lóde ìrànjẹ́. Olúfadé o, Olúfadé ọmọ Àjàtẹ́sùn wo. Ọ̀gbágbá tí ń fọwọ́ là á gbálẹ̀. Alápàtà ọkùnrin tí ń sàrán méègùn. Ọbàtálá yẹ náà jóbi. Ẹ bá mi kájẹ́ o, àwọn orin olókun ajé àsọ̀rọ̀ dayọ̀. Ǹlẹ́ ojú kùtùkùtù mọ́kàn ọ̀la dání. Ajé tí ń ṣàgbádéwé, ajé tí ń ṣèwé dàgbà. Ìní onílé funfun ọ̀nà ọ̀la. Àpò ojúlọ́nà Yorùbá heritage o, èmi Àkànbí ló sọ. Bẹ́ẹ̀ wọ́n ní máa yọ wí fún gbogbo ọmọ Yorùbá.